Патшалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлама е таварсем туянма централизациленӗ тытӑмпа усӑ курни коррупци пулӑмӗсене чакармалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче каларӗ. Чи малтанах пуҫламӑш хак куҫ умӗнче. Цифра майӗсемпе усӑ курни ҫак ӗҫе тата уҫӑмлӑрах тумалла. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫана ӗҫ тӑвакан патне часрах ҫитермеллине те палӑртрӗ Олег Николаев. Шут хисепе илес пулсан, пӗлтӗр коррупципе ҫыхӑннӑ 239 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 120 ҫынна айӑпланӑ.